Te Rotoruanui a Kahumatamomoe. He ingoa i tapaina e te tupuna rā a Īhenga hei whakanui i te mana o tōna hungarei, o tōna matua kēkē a Kahumatamomoe. Ki waenganui pū o te roto o Rotorua, he moutere tapu ki a mātou o Te Arawa, ko te motu tapu a Tinirau te ingoa. Ko tētahi o ngā take i rongonui ai te moutere nei, nā ngā kōrero mō ngā tūpuna rā a Hinemoa rāua ko Tutanekai. Nā rāua ka puta ngā uri o Ngāti Whakaue. Ko te ingoa anō mō te moutere nei, ko Mokoia. Ōwhatiura. Ko Ngāti Hurungaterangi, Ngāti Taiotū me Ngāti Te Kahu ngā tangata whenua o te rohe nei. Katoa o rātou he uri whakaheke mai i a Tūteata me tana hoa rangatira a Hapuriri. Ka kitea hoki i ngā tūpuna nei kua whakaairohia ki roto i te pou kei te hauāuru o te ngahere ki te rori o Tītokorangi. I noho a Tūteata rāua ko Hapuriri ki te rāwhiti o Te Rotorua, ki Ōwhatiura. He nui ā rāua uri e noho tonu ana ki te rohe o Ngāpuna, kei reira hoki te whare o Hurungaterangi e tū ana.